Oma eriliste ravivõtetega inimesi jalule aidanud Eesti juurtega kiropraktik Allan Oolo avas mõni aeg tagasi uue kliiniku Tallinnas Pärnu maanteel. Oma hädadele abi otsivate inimeste hulk kasvas ajapikku sedavõrd suureks, et senine kliiniku pind Kadriorus jäi väikeseks ja tehniliste uuenduste rakendamine seal polnud enam võimalik. Oolo kinnitusel on uus kliinik sammuk edasi tema 1979. aastal alustatud ravikompleksist. Eriti viimasel ajal, kus maailmas toimub palju tehnoloogilisi uuendusi, on ta püüdnud neid rakendada enda praktilisse töösse ja tulemused on silmaga nähtavad. This was the person I treated before and I've developed a curve correction program and after I finished treating him 6 months later, he looked like this. Loomulikult muutub aja jooksul ka inimeste igapäevase tegevuse iseloom ja väga palju töid on seotud istuv eluviisi ja arvutite taha kummardumisega. See on toonud suurema koormuse kaelale ja liigestele, mis varem tööprotsessis sellist pinget taluma ei pidanud. Eriti kontoriinimeste puhul on tekkinud niinimetatud külmunud liigeste sündroom, mille all kannatavad sajad miljonid inimesed maailmas. Spetsiaalne raviprotseduur annab nüüd patsiendile võimaluse ilma kirurgilise sekkumiseta ravida oma liiges terveks ühe visiidiga. Ehk saada tagasi liigese liikumine ja nii taastada selle normaalne toimimine. Lisaks raviprotseduuridele on uus kliinik muudetud ka hariduskeskuseks, sest Dr. Oolo ravivõtetest ollakse huvitatud nii Eestis kui ka maailmas laiemalt. I've taught a lot of Estonians, some of the best Estonian physiotherapists have taken my courses and used them on a lot of the top Estonian athletes, for instance. 30 countries now where we have doctors that have taken my courses, but in Estonia this is the only one. Paljude tuntud inimeste jalulaitamisega tähelepanu pälvinud Oolo, viimane näide Robbie Williams, on ise väga palju tähelepanu pööranud Eestile, mis pole ju maailma naba. Miks kutsuda patsiente ravile Eestisse? Miks mitte teha seda mõnes metropolis, kus potentsiaalseid kliente on kordades rohkem kui siin? Yeah, it's my blood and I'm Estonian and I always wanted to come back to Estonia and so I'm here, but I still have a clinic actually in Canada and we still have a school in Canada and I travel back and forth and now that I have a family here, it makes it very difficult. So I'm looking to spend a lot more time in Estonia and less time in other places, yeah.